An pamilya dapat na magdanay bilang sarong sadit na simbahan na kung saan yaon ang tunay na paghiras-hirasan, pagkamuot, an pagkamaimbod sa mga katungdan sa laog kan pamilya, sarong pagpahiling kan pagkamuot, siring kan pagkamuot ni Kristo sa simbahan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kaya bilang mga pili kan Diyos, banal asin namumutan, magsulot kamo kan udok na pagkaugay, kabuutan, kapakumbabaan, kahuyuan, pagkamatinios, nagpapatinios-tiusan asin nagpapatinawad-tawadan sa indo. Siring man kamo. Sa ibabaw ka ini gabos ang pagkamot na iyo ang bugkos nin katanusan. Asin maghade ang katuninungan ni Kristo sa saindong mga puso. Katuninungan na iyo ang inapudan sa indo sa sarong hawak. Asin maging kamong mapagpasalamat. Ang tataramon ni Kristo mag-erok sa indo, susog sa kayamanan, mantang sa bilog na kadunungan, magpapatinurotokdoan kamo, asin hinaratulan, hatulan. Nagkakaranta nin mga salmo, mga himno, mga awit na espiritual, panunin pasalamat sa saindong mga puso sa Diyos. Asin kung igwa kamo nin anuman na ginigibo, sa tataramon, sa gawe, gabos gibuha sa ngaran kang kagurangnan Jesus. Pinapasalamatan ang Diyos Ama, huli sa iya. Mga agom na babae, magpasakop kamo sa saindong mga agom na lalaki. Siring sa dapat sa kagurangnan. Mga agom na lalaki, kamutan nindo ang sa intong mga agom na babae, dai kamo magparakapait sa inda. Mga aki, magkuyog kamo sa indong mga magurang sa gabos na bagay, takagaya-gaya iyan sa kagurangnan. Mga ama, dai pagpauyaman sa indong mga aki, tanganing dai mawaran nin buot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog pangabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo, sosog ki San Mateo. Kamurayan sa imo kagurang.
Pagkahali ninda, uya, an anghel kang kagurang na nagpahiling kuse sa pangiturugan na ansabi, bangon, kuha ang sadit na aki, asin ang sayang ina. Magdulag ka pa Ehipto, asin duman ka sagkod na sabihan ta ka. Tahahanapon ni Herodes ang sadit na aki, tanganing gadanon. Nagbangon siya, kinuha ang sadit na aki, asin ang sayang ina, kan banggiman sa nang ito. Asin nagliklik pa Ehipto. Duman siya, sagkod na magadan si Herodes. Tanganing mautob, ang isinabi kan kagurangnan sa paagi kan propeta. Hali sa Ehipto, inapud ko ang sakuyang aki. Pagkagada ni Herodes, uya ang anghel kan kagurangnan nagpahiling ki Jose sa pangiturugan sa Ehipto na ansabi, bangon, kuaha ang sadit na aki, saka ang sayang ina, asin lakaw. Paduman sa daga nin Israel, tagadan na ang naghahanap sa sadit na aki. Nagbangon siya, kinuha ang sadit na aki, saka ang sayang ina, asin naglaog sa daga nin Israel. Alagad, pagkadangog na si Arkilaw, ang naghahadi sa Judea, kasalihid sa ama niyang si Herodes, natakot siya magduman. Pinatanidan sa pangiturugan, nagliklik siya sa rihon nin Galilea, asin pag-abot, nag-erok sa syudad na anapod Nazaret. Tanganing mautob, ang isinabi kan mga propeta, aapodon siyang Nazareo. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Paghumaw sa imo, Kristo. Tukaw po. Diyos maray na ramrag po kaninyo ngamin asin Happy Family Day. Namumutan na matugang, yaong pa po kita sa laog ang Kapaskuhan, alagad sa tahaw kan Oktaba, tinataos sa tuya kan simbahan, ang imahen kan banal na pamilya, bilang modelo kan pamilya. Aram ko na sa mga aldaw na ini ang panahonin pagtiripon kan mga pamilya, kaya magayon na sa satuyang atubang, nahiling ta ang satuyang pangarugan, ang satuyang inspirasyon, ang nagigiya sa satuya, kung paano mabuhay bilang sarong pamilya. Totoo, inaapod po sindang banal na pamilya, pero po day nangangahulugan na ining pamilyang ini libre sa kadipisilan, libre sa problema, kadakol sindang inagihan na peligro sa inang pagkabuhay, tangani sa nang isalbar ang sa indang aki sa peligro ning kagadanan. Yan po ang banal na pamilya. Alagad, ano po ang sekreto kang banal na pamilyang ini? Tanganing malampasan ninda ang mga inaagayan nindang kasakitan, mayong iba po ang padagos na pagsarig, pagtubod, pagkuyog sa kabuutan nin mahal na Diyos. Ang Ebanghelyo ngunya nagsasaysay sa tuya kan inagihan kang banal na pamilya. Yaon po digdi sa Ebanghelyo ang duwang pangyayari sa buhay ni San Jose kung paano siyang nagsunod sa kabuutan nin mahal na Diyos. Sa banal na kasuratan, 40 beses nababanggit ang pangaran na Jose, asin ang mga pangyayari sa iyang buhay. Inot po, itong sinaysay sa tuya, kan simbang gabi, ang pag-ako ni Jose sa
pag ako ni Jose kay Maria bilang ina sa pasabong kan anghel. Ikadua po, ining binanggit ko niyan sa Ebanghelyo na sinabihan siya kang anghel, bangon, darhon mo an sa imong pamilya sa Ehipto dahil igwang nagbabanta ning kagadanan sa imong aki. Asin ang ikatulo, binanggit man ngunyan sa Ebanghelyo, sinasabihan si Jose sa pangiturugan kang anghel, ibalik mo na an sa imong pamilya sa Nazaret dahil gadana si Herodes. Although may pagduwa-duwa siya dahil siyempre may kasalihid si Herodes ang sayang aki na si Arkelao. Pero pinatidinidan siya kan anghel na magpasiring sa Nazaret. Asing di po naotob ang kabutanin mahal na Diyos dahil sa sayang pagkamakinuyog-kuyog. Ang ikaapat na pangyayari sa buhay ni Jose na nabanggit ang sayang pangaran, siyempre itong pagkawara ni Jesus duman sa Jerusalem. Mahiling po niya to digdi sa mga istorya sa Ebanghelyo kung paanong si Jose nagsusunod sana sa giya kan mahal na Diyos sa paagi kang anghel. Kaya sa madaling sabi, sa iya man na nagampanan ang sa iyang papel bilang ama. Asin pagkatapos kang pangyayari duman sa Jerusalem, mayo na po kitang nadangog na mga istorya mapapadapit kay Jose. Pwede ser na amay siyang nagadan bago pa man si Jesus magpuon kan sa iyang ministeryo publiko. Magayon na pangarugan ang pamilya, simpleng pamilya, pero nabubuhay sa katanosan. Mahiling ta kung paano ang naging buhay ni Jose, ang naging buhay ni Maria. Kaya day po kita mangalas, sinabi sa to sa Ebanghelyo, ang aking si Jesus nagtalubo sa lawas, sa kadunungan, asin sa grasya. Sa grasya nin mahal na Diyos. Sana po arugman kaini ang nasa isip kan mga magurang. Bako lang na ang aki magtalubo sa lawas, mapakakantulong beses sa sarong aldaw, bako lang na mapaeskwela, tanganing magtalubo sa kadunungan. Aram ko, ibang mga magurang talagang nag-i-invest sa education as informasyon kan sa idang mga aki. Sarong mahalagang bagay po iyan. Alagad ang ikatulo na medyo dipisil para sa iba, iyo kung paano mapatalubo ang sa idang aki sa grasya nin mahal na Diyos, sa katanusan, sa pagkatakot sa mahal na Diyos. Sa aspektong ini, napakahalaga ang padara, paarog, kan mga magurang, tanganing ang mga aki, mabuhay sa katanosan. Ano ang lalauman niya to sa mga aki, mapapadapit sa buhay grasya asin katanosan, kung kita nagkukulang sa aspektong iyan. Kung bihira kitang magsimba, kung perming nagluluwas sa tuyong iyang sa nguso perming maaating tataramon, kung ang satuyang estilo nin pagkabuhay, dai susog sa kabutan nin mahal na Diyos, ano daw po ang maaasahan niya to sa tuyang mga aki. Pero kung dipisil, aram ko dipisil para sa mga magurang ang ibang bagay, ang mga aspekto kan pagkabuhay, maski pagpaklasikan aki, may papel pong ginagampanan ang komunidad, ang kapwa-pamilya. Kaya sa surat ni Saint John Paul II sa iyang Familiaris Consortio, ang ikaapat na role kang pamilya, iyo ang pagserbi sa ibang pamilya. Family serving
families. Kaya bako lang, although mahalaga, pinapahalagan taan sa tong pamilya, pero dapat makalaog man sa tuyang isip, may ibang pamilya na dapat sa tuya man na ikonsiderar o kaya rumdumon, tabangan, aram kung may mga ibang pamilya na hikahos sa pagkabuhay, kaya may obligasyon kita ng mga komunidad, ng mga pamilyas na tabangan ang iba. Kaya diyan po naglalaog ang inapo niya tong family ministry sa simbahan. Magayon po na may mga organisasyon na pwede kitang balihan. Arog baga digdi sa tuyang parokya, si dating Couples for Christ, iwa kitang Missionary Families for Christ. Mga pamilya nagtatarabangan, tanganing maiahon ang sa idang kapwa pamilya sa kadipisilan ng buhay. Pwede serba ko sa material na bagay, kundi sa pagtatarabangan. Orog na sa pagpatalubo kan mga aki, paggiya, tanganing sinda tunay na maging mga matanos, maging banal, siring kang banal na pamilya. Dakulang kagianan na mahiling niya to na igwang mga siring na pamilya sa satuyang komunidad. Sarong biyaya na inako niya to bilang mga Pilipino, iyo ang satuyang pagpapahalaga sa pamilya. No? Permitang yaon sa satuyang buot na mahiling ta na sararo ang pamilya. Kailang may minalaog na circumstansya sa pagkabuhay na ang pamilya nagkakabaranga sa manlain-lain na sitwasyon. As in, minsan, ang number one dyan na sirkumstansya, iyo ang paghinguhan na maitaguyod ang pamilya, kaya puhan magpaaram ang sarong magurang, matrabaho sa ibang lugar, tanganing masusteniran ang pangangaipo kan pamilya. Kung ngunyan, nangyayari ang migration, paglilipat kan mga pamilya sa ibang lugar na bako nindang tinubuan, lugar na bakong pamilyar sa sainda, rumdumon niya to na ang banal na pamilya nag-agi man po diyan. Imahinan mo na yaong ka sa ibang lugar na bubuhay sa ibang lugar, iba po ang sitwasyon. So, kaya nga ni ang banal na pamilya sa aspekto kang migration, paglilipat sa ibang lugar, mabuhay sa ibang lugar, na matian po ninda iyan. Ang nagtao sa inda nin kusog, tanganing malampasan ninda ang siring na sitwasyon, yung ang danay na pagsarig sa mahal na Diyos, pagsarig sa kabutanin mahal na Diyos. Sarong biyaya na inako sa tuya, iyo ang pagtubod. Kaya maski ang mga Pilipino nakawarak sa manlain-lain na lugar sa kinaban, sarong bagay na nagpapakusog sa inda, iyo ang sa indang pagtubod. Kaya in a way, nagigigitang missionaries in an indirect way dahil nahihiling sa satuya kung paano niya to sinasabuhay ang satuyang pagtubod maski sa mga hararayong lugar. Kaya mantang sa presente nag-enjoy kita kang pribilehiyong iyan na mabuhay bilang sarong pamilya, urog pa niya itong papusugon an satuyang pamilya, makisumaro sa ibang mga pamilya, tanganing lalo pa niya itong mapapusog ang satuyang pagiging pamilya, pagkasararo kan satuyang pamilya. Aram ko na malalampasan niya to yan, huli kan tabang asin inspirasyon kan banal na pamilya. Sa ikaduang pagbasa bilang dagdag o sa ino ta pagbasa gikang kisirak para sa mga aki man, mga aki may pagirumdum sa tuya, ang banal na kasuratan na galangan an sa indong mga magurang. Sana day man po mag-abot sa panahon ng mga aki na mayo ning marhay na pagtratar sa saindang mga magurang. Nagiman silang marhay o bakong mga magurang
nararapat na itao niya to sa inda ang maninigong paggalang dahil whether we like it or not, mga parents tasinda, mga magurang tasinda, itao niya to ang paggalang na nararapat para sa inda, bako lang ning hulita may dignidad sinda bilang tao, kundi urog sa gabos, sinda ang kagtao kan buhay, biyaya na itinaw sa tuya sa kang kagurangnan. Asin sabi sa huring parte kang libro ni Sirak, ang gibong herak sa ama day malilingawan, asin para sa imong mga kasalan, ibibilang na sa imong kabayaran. Amen. Tindog po kita. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamang, maglalangkan langit asin daga, sin ki Heso Kristo aking bugtong niya, kagurangan ta. Pinangida muli ka de Espiritu Santo, Mundaki Virgen Maria, sakitan kan panahon ni Poncio Pilato, inako sa krus nagadan asin Ginoo. Piniling sa nagadan, ikatulong aldaw, nabuhay liwat hades sa mga gadan, suminakahat sa kalangitan. Matutugaw sa too ng Diyos amang makakamang, aleduman mabalik sa paghukom ng mga buhay asin mga gadan. Tutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santo, sa pagawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin lamang, sa buhay na naging kasaturan. Sa kapistahan kan banal na pamilya, mamibi kita sa Ama, panuning pagsarig, na ang halimbawang ipinahiling sa to kan banal na pamilya sa Nazaret, magdanay sa satong mga harong, ansimbag, kagurangnan, hinanyuga, an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an mga namamayukan simbahan, maggiya sa mga ipinapaniwala sa inda, huli kan sa indang paarog, kusog asin pagkamatatag, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, an samong pamibi. Tanganing an satong mga harong, magdanay na mga lugar kung saan talingkas kitang nakakahiras kan satong mga kahaditan, patin mga paglaom, asin kaugmahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing ipaubayan niya to an sadiri sa pagtubod ki Kristo, an patugmadan kan buhay nin satong mga pamilya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang magdanay sa Diyos no na paglaom, asin ranga sa saindang paglakbay, asin an mga nag-aataman sa inda, mag-ako kan Diyos no na bendisyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, urog na an satong mga mahal sa buhay, akoon kan Diyos sa saindang tunay na ierokan sa langit sagud paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, sinisiyasat mo ang puso nin lamang saro asin midbid mo ang samong mga kaisipan. Pakusugaan bugkos nin pagkamot sa gabos niya mong pamilya, tanganing maninigong magsamba sa imo, asin bulanos na maglingkod sa kapwa, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia, an pagdulot kan mga atang. Tindog po. Magpamibi ka matugang, tanganan sa ko sa indong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod ken kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming mga namimibi, mapakumbabang nagdudulot sa imo, kan ostya nin pagsamba, panganing sa pagsurog kan Birhen ay kan Dios, asin ni San Jose, gibuon mong pusog sa imong grasya sing katuninungan, an sa mong mga pamilya, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
an kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo, asin dapat. Totoong maninig asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa in magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Nasa kapiyastahan kaining sagradong misteryo, anda inahihiling sa iyang pagkadiyos, nagpahiling nin hayag sa samong pagkatawo. Asin an inaki, bago kan mga panahon, nagpuon mabuhay sa panahon, tanganing sa pagbangon sa iya man sana, kang gabos na napadungkal, isulit ang gabos na karahayan, asin ang taong nawara pabalikon sa langit na nakahadean. Kaya kami, kaiba ang gabos sa mga angeles nag-uumaw sa imo, sa maugmang selebrasyon na nagrorokyaw. Ang kagurangnan, Diyos in mga upo. Diyos in mga upo. Langiras din dagat. Lukas imong kamurawayan. Aladan ang minadigdig, sangaran kan kagurangan. Magluhod po. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwa siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaki niya asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuhan niya maning kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipa na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubo. Pagkabuhay mo liwan. Kaya kami nagroromdom ka sa iyang pagkagadanas sa pagkabuhay liwat,
nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ay pinapagkanig o na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girom ng mga kagurangnan, ansa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa iyong pagkahira ka sa matugang na nagturog sa paglaong kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kay ba ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanig magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asim pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Kabanalon ang ngalan mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit, ang sahong kakanon sa araw-aldaw, itaong mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa sabong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo, ang mga nakakasala sa buyan, asin are kami magdarahasa sugo.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalak kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong para ligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ni ka nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinataw ko sa Indo, are pagilingan sa mga makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawhan ka mo kang tanda ning katuninongan. Peace be with you all. Peace be. Na nagpaparakan mga kasalan kan kinabang. Kaerabi kami. Dero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan kan kinabang. Pero kan Diyos na Magluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Matindog na po. Mamibi kita. Kagurangnan, uro ka maugay na Ama, ika na nagbabago kang gabos, huli kan mga langit no na sakramento, kibuha na mga panalmingan kan banal na pamilya, maugmang pag-arugon, tanganing pakatapos kan mga pagsubok kan panahon, makasunod kami sa imong daing sagkod na kaburonyogan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Tukaw po sa nagkapirang pagiromdom. Igwa po kita ning second collection para sa family ministry kan sa tong parokya. Ikadua po, sa panahon na ini, ning Kapaskuhan, ang Ninyo Jesus padagos na naglilibot sa mga harong-harong na pinapanginutan kan mga acolytes, Eucharistic ministers, as in members kan Lectors Ministry, sa tuya pong akon sa Jesus, sa tuyang harong, ano man na tabang na itatao sa inda, gagamiton sa Children's Festival sa maabot na Enero 17. Kasud ma po ginibo ang first canvassing kang Search for Little Niño 2026. Igwa po kitang 14 mga kandidato sa Search for Little Niño. Ang coronation po kayan o ang second and last canvassing gigibuon sa Pizza Jess kang Enero, asin ang coronation sa Pizza 18 ikatulong Domingo, kapiestahan kan Santo Niño. Sa Miyerkules, ang misa sa pagsabat kan bagong taon, gigibuon sa oras na alas 10, alagad igwan ng presentasyon ang Nabua Community Band sa oras na alas 8 nin Banggi. Sa Lunes, sa aga, Petsa 29, iyo po ang Christmas party kan mga padi, kaya mayo po kita ning misa pagkahapon, agasan ang misa digdi sa simbahan. Of course, sa aga po, piyesta sa Sugod, sa Ramsan. Ikalima, sa Webes, bagong taon, mayo po kita ning opisina, mayong transaction na akoon sa opisina. So, off day, kan mga holiday, kan mga sekretarista sa opisina, sa parokya. And then, rumdum mo niya to, na sa maabot na Domingo, kapiestahan kang Epipania o Three Kings. Sa Petsa 11, kan Enero, iyo po ang kapiestahan kan pagbunyag kang kagurangnan. May schedule pong libreng pagbunyag sa mga indigents kan sa tong parokya, kaya sinasadol ang mga BPC officers na kung igwa po ni mga day pabunyag na mga aki sa barangay, ipalista digdi sa simbahan, ang kaipuan man sana po, iyo ang birth certificate, tanganing tama po ang pangaran na ililista sa record kan sa tong parokya. So libre po ang bunyag. Alauna pong hapon ang bunyag digdi sa simbahan. And then sigwa pong mga raffle tickets para sa parapol kang family ministry, ibalik na lang po sa parokya o sa opisina kan sa tuyang parokya. Ngunyan pong aldaw, iyon na ang closing kang Jubilee Year. Ngunyan na hapon, igwaning misa ang arsobispo sa katedral, alas 5 ning hapon, formal na pagtatapos kang Jubilee Year. Alagad, digdi sa tuyang parokya, pagkatapos kang misa sa alas 5:30, ipoprosesyon tapo ining Jubilee Cross, pasiring duman sa Jubilee Center. Siguro apudunta na lang Jubilee Center, dahil pa man bless yan. Yun po ang ilalaag duman sa Evangelium Center actually, dyan sa Kuyan. Ipoprosesyon tapaluwas, tapos permanently ilalaag ining Jubilee Cross duman sa opisina o sa hall kan mga katikista na pansamantalang inaapod niya itong Evangelium Center. So iyan po ang nagkapirang anunsyo ta po. Si mga nagseselebrar kang kumpleanyo, kung igwa po, magdigdi na po sa inutan para sa pagbendisyon.
blessing kang mga birthday celebrants. Magdigdi na po sa inutan. Matindog po ang gabos. Pagbindisyon sa mga nagsaselebrar kan kumpleanyo. Digdi po sa inutan. Diyos Ama, kaglalang igabos na uya sa kinaaban, idinudulot niya mo sa imo ang pasasalamat at pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugan sa mong pamipi para sa mga tugang niya mo nagseselebrar kan sa indang kumpleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay, asin pamilya. Sangkuban mo kasindakan sa indang presensya, asin grasya tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala sirang maan sa dang pamilya. Irayo mo sinda sa tentasyon, kailangan asin ano man nakatibaad ang tanganing sida, mabuhay na tanganing sida makapaglingkod sa imo, inihinagad mi, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. Anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa kataninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.